បាទសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរទូតនិជនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនាជាមួយនៅក្នុងការផ្សាយផ្ទាល់របស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ TNM សម្រាប់នៅវេលាសប្តាហ៍នេះហើយថ្ងៃនេះយើងមានកម្មវិធីពិសេសមួយដោយមានការអញ្ជើញលោកស៊ុននប់ដែលជាម្ចាស់ចំការដូងក្រអូបមកពីខេត្តកំពង់ស្ពឺនឹងធ្វើការជម្រាបជូនចំពោះទូតនិជនហើយចាំមើលថាចំការដូងក្រអូបរបស់លោកមានការវិវត្តពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃដើម្បីលោកកូនជូនទៅដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងកូនដូងនឹងបាទទូតទាំងប្រទេសកម្ពុជាវិវត្តដល់ណាហើយយើងក៏សូមអនុញ្ញាតជួបជាមួយនឹងលោកផ្ទាល់តែម្ដងបាទជម្រាបសួរលោកស៊ុននប់បាទបាទហើយយ៉ាងម៉េចទៅសុខសប្បាយយ៉ាងណាដែរទៅបាទបាទសុខសប្បាយបាទអរគុណណាស់ហើយសូមលោកជួយអតិសនាមប្រាប់ទៅដល់ទូតនិជនយើងផងហើយឈ្មោះនិងអាសយដ្ឋានរបស់លោកផងបាទបាទជម្រាបសួរទូតនិជនទីមេត្រីខ្ញុំបាទឈ្មោះស៊ុននប់នៅភូមិទី1ឃុំត្រៃយ៉ាងសុខព្រំហួតខេត្តកំពង់ស្ពឺបាទហ្នឹងហើយហើយដែលជាម្ចាស់ចំការដូងក្រអូបនៅទីនោះផងហើយចង់ជម្រាបសួរទៅដល់លោកផងដែរថាចំពោះការហេតុអ្វីបានជាលោកចាប់មកអាជីពជាមួយនៅផ្នែកខាងកសិកម្មជាមួយនឹងការបណ្ដុះដូងក្រអូបដើម្បីលក់ចែកជូនចំពោះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋជាងដែរបាទនិយាយរួមចំពោះខ្ញុំវាមុខរបរនេះគឺជាជំនាញមួយដែលខ្ញុំចង់ស្រឡាញ់ចូលចិត្តហ្នឹងហើយហើយជាមុខរបរមួយសម្រាប់បងប្អូនជួនកាលក៏ជាមិនយើងចាំបាច់ទៅធ្វើម៉ាក់ស្រុកមកស្រុកគេដែរបាទបាទគឺជាមុខរបរមួយងាយស្រួលសម្រាប់យើងធ្វើដំណាំកសិកម្មអត់ផលនៅស្រុកយើងនឹងដែរបាទជាវាទៅធឹងការនៅស្រុកគឺបរទេសណាហ្នឹងហើយហើយជាធម្មតាជាទូទៅអស់លោកអ្នកនិងបងប្អូនប្រជាប្រដ្ឋជើងរមែងដែលបានដឹងហើយថាជាមួយនៅក្នុងឱកាសការងារនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដូចជាលោកស៊ុននៅបានធ្វើការជម្រាបជូនអំបញ្ញមិញអញ្ចឹងគឺចង់បណ្ដុះកូនខ្មែរយើងក៏ដូចជាប្រដ្ឋខ្មែរយើងឲ្យងាកមកដូចផ្ដើមជាមួយនៅក្នុងការដាំដូងទោះបីជាយើងមានចំការកលហតាក្តីឬក៏មួយហតាក្តីនោះគឺយើងព្យាយាមចាប់ផ្ដើមដាំទាំងអស់គ្នាដើម្បីធ្វើចំណាឲ្យជីវភាពយើងកាន់តែមានភាពល្អប្រសើរហើយចង់ជម្រាបសួរលោកផងដែរថាតើចំពោះការដាំនិងការថែទាំកូនដូងរហូតដល់បានទទួលផលនេះតើមានការពិបាកដែរទេបាទវាជារួមពិបាកខ្លះដែរអញ្ចឹងក្នុងការធ្វើបាទបាទលំបាកហ្នឹងលំបាកហ្នឹងគឺចំណុចណាទៅដែលលំបាកហ្នឹងបាទចំណុចជួនកាលយើងធ្វើទៅពាក់ព័ន្ធនឹងទឹកភ្លៀងបាទពីមួយយើងចង់និយាយថាបើដំណាំយើងធ្វើហើយជួនកាលទឹកភ្លៀងវាអត់បានស្រោចស្រពបានគ្រប់គ្រាន់ទេនឹងឲ្យគ្រប់គ្រាន់បាទនឹងឲ្យពាក់ព័ន្ធនឹងប្រព័ន្ធទ្រាសាក៏យើងអត់ទាន់មានការវិនិយោគធំដន់ពីនេះមកហើយនិយាយរួមបើសិនជាយើងធ្វើច្រើនក៏វាពិបាកដែរអាដំណាំហ្នឹងនោះព្រោះត្រាតែយើងមានថវិកាឬមួយសម្រាប់ការធ្វើគ្រប់គងហ្នឹងហើយហើយចំពោះការដាំវិញតើគិតថាដាំស្តង់ដាដែលលោកធ្លាប់បានជួបប្រទេសហ្នឹងកើតើយើងកម្លៀតពីគ្នាហ្នឹងប្រហែលជាប្រវែងប្រមាណម៉ែត្រដែរទៅដើម្បីធ្វើឲ្យសុខភាពដូងហ្នឹងកាន់តែមានភាពល្អប្រសើរបាទទីរួមដាំពី6ម៉ែត្រពី5ទៅ6ម៉ែត្របាទកម្លៀតពី5ទៅ6ម៉ែត្រណាបាទហើយចុះចំណែកយើងកាប់រណ្ដៅវិញយ៉ាងណាដែរទៅបាទរណ្ដៅវាក៏ទៅយើងចង់កាប់ពីកន្លះម៉ែត្រ4ជ្រុងក៏បានក៏ជម្រៅកន្លះម៉ែត្រក៏បានដែរឬមួយក៏យើងចាប់ពីទៅតឹង1ម៉ែត្របដោយ1ម៉ែត្រជម្រៅកន្លះម៉ែត្រក៏បានដែរអញ្ចឹងអាស្រ័យទៅយើងពេញចិត្តនឹងការធ្វើអញ្ចឹងយើងជួយដីដាក់ជីអញ្ចឹងទៅលោកណាហ្នឹងហើយលក្ខណៈបែបធម្មជាតិសុទ្ធសាធផ្ទាល់តែម្ដងហើយចំពោះដងក្រអូបរបស់លោកពីដើមឡើយគឺសើបានពូជមកពីខាងណាដែរបាទពីដំបូងខ្ញុំទិញពូជមកពីខាងកោះកុងបាទអនៅក្នុងស្រុកជើងដែរទេណាបាទហើយរយៈពេលប្រហែលជាប្រមាណឆ្នាំហើយដែលលោកចាប់អាជីពជាផ្នែកខាងកសិកម្មចំការដូងក្រអូបនេះបាទគិតទៅប្រហែលជា8ឆ្នាំទៅ10ឆ្នាំអូ8ឆ្នាំទៅ10ឆ្នាំហើយអញ្ចឹងបានន័យថាលោកមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការថែទាំដូងនេះបានល្អប្រសើរមែនទែនផ្ទាល់តែម្ដងហើយចំពោះអ្វីដែលលោក
miền ca sản lành cho chất phần này càng cả sạc cắm lúc miền đại kết tế cái lòng mò tha lúc này khai cho chi mà chắc chẳng ca thông mùi nước nông vật thể cả mà chi miền thlop kết đại tế cái lòng mò bạn cả là bị bốn thêm một thlop kết tế thlop kết tế là nghe và một tuần về bà chỉ bón đi nhưng vì thơ tớ chơi ta vì miền ca chùm rồi tất chật bạn nhưng ngồi đài bạn là người hơi tam đại kim thọp đấng lục xuân nó cứ thọp miền tu là tôi là bay nữa không phải đi campuchia thọp ảnh chơi từ thua cây sầm phi từ đó là lục toàn là một đòn nơi ai đòn chấm cá hơi ní cứ chi mua tận áp hiệp mui sầm rập lục nọc nát đại thua ao con khmai dương ban vô cho chụp đấng luôn chỉ mui nông biên cầm nứt trong đâm đồn bàn to đặc biệt ní bạn hơi trong po sợ con đôn rồi bao lâu ní cứ bề dương chấp bị thay bằng đôn rồi hốt đôn thay dương cho tập đám đó hai a thì giờ pe chip bằng man khai đấy để a dương cho tập đám bán cái tôi chấp bị cái đó tới cái đâm rồi thay đâm rồi mà bay thay đó hai chị buồn khai nè hai chị bay khai bay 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 khai là ngày bay tập buồn khai và từ a vô từ đám bán hơi chồng phố đông rồi ốp ta nam tớ biên nửa rư thả đây sạch đây sạch đây đồ bốc đây phân đông đây xa ấy thế bà dì rùm chế viên là đây mùi cái từ đây đây sạch đây sạch hay là đây đây gà ta đây chú đây chết chú bà đây chết chú nâng đây sạch đây riêng bị bạ nâng nâng ca đầm mà tích tố bây giờ đám có ban phò lọ đây bàn tay trung cáo tức ọt bà em dân á vì dì rùm biết đông tớ chỉ ai đang cà tập ai đang cà phượng bà hơi lưu bạch chia cả sẽ co dương đại quạt đâm đốn rồi mình tại miền ca kho quả tháng tranh bao kê tinh là đốn khai khai chẳng lưu số quạt là gì nó cứ ban đây thầm mất lúc nộp bạc hay lúc ai chui chỉ mới ban tế tha phân phía này đông của ôm đường đông thoa mà đa dưới nó bị khóc lại kia nơi chậm lệch nạc lạc đá nhưng ai sống qua mưa lửng nơi đăng đại tế bạn cái bọn đường rương cái thả đồ khai khai đồ này nắng về tay miền và lâu ở trong trong bị phục lộ giờ này nắng về tay miền cái miền kia này vậy con tay chỉ đúng bờ sân chỉ dương trong sầm co chúng nó chúng khăn vậy cứ đồ cái ốp đồ mùi đồ ấy về miền và lại chúng nó chúng khăn sầm co bảo vệ và sầm co cho mày tự bạn ti ho mũi bạn ti ho thả sặc sặc đồ đồ co hay nắng đồ máy bà sân chỉ đâu phải sạc với hiện thông thông thích được bà sạc tôi món bà vì tôi món bàn tay một phía là sạc thành cái bạc và thông thông bà hay mà đâu đâu có biết sạc với cái tôi món đấy tay biệt chỉ đôi cái tôi món có cái biệt lệ màu bà chẳng hết thì người chơi chơi bà vì mình rất tui pet vì khả năng mô mà đi và là nó là dụng cao với tổ một chân ăn đây bạn thấy đang mưa dương đằng tôi tui chun cao khi quê ai chỉ lõm đường đông tưa anh đang chỉ lõm đường đông ở tộc cai bà với tẹo con đường đường bà hay môi tiết cứ rư bìa bà phần đai rư bìa nắng nẹt kha chun ca quật môi chấm nôn quật tay nhầm miên con chỉ lõm bà nâu vậy để lại con để chun ca quật do rư nâng do tới tha chun ca quật tha rư nâng cầu bà nẹt kha cái tha rư nâng mình cầu bà miên chấm nôn kha chun ca dương ở rư na đài cầu dương thở tha lấy ưu thì họ bắt đầu dương do máu do mà hạt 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 nắng đỏ chanh màu nắng chun cá cho ta khai đi rồi tận thị rồi tận rồi khai prang nữa bàn đỏ chanh màu nắng bàn việc khẩn cho ta cho khai sát hạt đỏ khẩn ô chân để tiền nhé bàn liệu cái nào thì sai chân để tiền chân chân on này cứ phiết nghi sư lô sản phẩm bom bom bạch chi cả sco dương đài chọn đằng đôi chia vay lục xuân nộp ban thuê ca chỉ biết chun chân chân xả là bom đừng chi diêm chấm nam tới đập bay chi viên có bao nhiêu bánh hà con tay và sân ba bong bóng bởi chí cả sẽ có dưỡng chia viên của mọi miền bánh hát lúc này ai chậm nẹ chậm đồn mà lúc xuân nộp tòa tầm đón rứ có anh chương cho tòa chậm ca nơi ai khách cầm phong sư tòa tầm đón đầm bây ở ban cho chiếc đường ban đăng thà bút sốc rứ có mình ở sốc nộp tòa tầm đón hơi trong chậm rịp xu lúc thà ta ca đam đồn nó được dạp phê bóng mang chân nắm tớp tòa tu ban phòng đại tới chậm phút đồn của ông đi bạn cái tớ chúng tôi cả ban phó chấp bị đam ở nước việt về bảy năm tập buồn năm bảy năm tập buồn đó nhá bà ban đây bà vậy ban bật món cứ buồn mỏng bảy năm về ban lò từ cả kinh ca trên ai rồi có play tiktok là lời thế nhá là người thua lư sô nè khác quạt
quạt tha đô nó phải chỉ pi năm ấy cả lại ấy nó ai play ban phò là chân bên ấy lựa thứ coi dương ai đâm tao vì là o khăn tao vì ai chân đá thứ coi mất bạn vì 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 đôi chân còn tầng đá bàn tay còn tha sầm khăn bờ dục ca về đại thời ban phò cứ pram đã 4 năm đồng mà bạn tôi đã buồn buồn năm năm lại phò lại ban mà bây giờ do bây giờ phò là pi năm năm đang ở bàn bạn đây là bàn tịch tụi nhé bàn tịch tụi còn là tha vì chập đam tranh máu năng ở mà chín năm tới pi năm nó cứ ở miền tranh trôi tranh cài thì bạn còn là thay chỉ sắc là o sân đi bạn chân á nhưng ngày bạn chân bom pol dương để bạn lư bạn đừng hay cùng ở chết ta lư để kê thả hay à lần này bom pol bị chia bỏ rót dương để không tu trang bị tê cam bị chia cứ cùng phong trở biên ca phát đốt ở lòng bên trên chồng po chia mùi đường đông cả ốp ní đây xa tại cao pi buôn đọc bảo phê chân nằm bốt đôi chi bà thê kà mà chia mình sơ chì miên ca bên dùng tế bàn tay bà chạy bọn nếu cứ ở miên ca bên dùng chồng phố đông cổ ốc mềm tên tòa tại mặt đòn đôi chân này hỏi bàn chi bà chia cả sẽ có dương nơi khlông bà thê kà mà chia cứ nghĩa ở rô pu na để sốt lọ tự đâm nơi tam kia than rứ có nơi tam chồng ca xem xe nơi khlông tu tăng bà thê chi nơi chạy kà mà chia hơi chấm po thanh nào bản đồ xong su thích nghiệm từ khỏi bản thích bạn là chấm po thanh nào bản đồ này con đồn ta dương biên phải thi sát bài ná đập bay ơi con đồn biên so cặp phim là ó bạn thanh nào bản đồ thì đúng dương thơ bờ trong thơ thanh nào ví chập đam mà dục ca đồn chập đam đồn dương ở niềm giờ đồn chập đam bùng mùi bùng bơ chân nam giờ được thơ bản thế chân bạn bạn này thật châu đồn đó bởi trong một tiêu một thời pu dạ bạn đẹp con là dùng thời pu cứ do trong ở đâu nó mình do đàm đài để tôi thấy trong đài ban này tham ban này thà à dùng cá với thời ban pin lên thì này dùng do pu vì bạn dùng thời do từ bốn là cho thế cứ là trong đài ban này thật luyện ban này chỗ đó năm thì bằng pearl thì bảy chẳng tới ban do nó ban này thật trong đài bà đàm đài thì bốn cứ do bạn thế chân ban này thà hai đấy ban chỉ do bán và đồn đôi chặt nĩa bạn bẹp bò nó nâng cứ đông vì ăn cầm lang và đây thả ca chấm rôn đông cao gì cả đông cứ ăn bàn thế cứ dư do tập đốc ban đây thả mà rồi đốc man đã thầm bên mình đã ban với ban thầm đập thì rồi thầm một phay thì rồi bàn chẳng tiện đấy mà trong đấy dương ban đây thả mà rồi crop ban ai cho đã học sụp khoảng được 80 crop bàn hay chẳng phu thanh vĩnh thơ cứ dương ở ăn thở ca ấy chờ đấy cứ dương thơ thanh thơ đây chẳng tới ở việt học lò chẳng tới dương bàn thì sao về miền tràn ban này thì sao những dòng cam dùng mùi phèn cam hay nắng tới bàn lê chỉ mùi cà bò cả sự cam cluster bông ba pre từ lớn đầy đầu bàn chùa mà sai nó sạc chưa sạc ấy chứ tương ai nhưng nó pre hay dương lục bia tới ai bỏ chia đầm bồ bằng thay mình chân mò nát dương dương nó ai bỏ chia đầm bồ bằng từ bà cái tay ở thùng mất ở miền phần lưu thay chia châu này luôn á bà nếu cứ chia bà ca mùi đại là ổn năng chân bóng phôn bà chia bà chân mùi chùm đuôn đại quạt mặt bàn chưa rưu bùi bàn là ổ bà sao thư ơi đại dương đam đông thơ cứ khát bê bà lý ổt sơ miền play bà play mặt sơ chia là ổ tức mặt phải em chạy đám luôn chắc đôi chìa lục xuân nó bàn thư ca chùm liệp chùn hơi cứ dương ai dọc chăn tri bổng mùi đã tri bổng pi nó bàn là từ cầm đông nên cầm lăng bàn là ó nghe xua nơi khôn ông ca đám thấp cứ bàn phúc phá là ó tòa tèm đòn hơi chồng phố con đông cổ ốc bỏ lúc nơi tam tiếp xa bà chạy bọn nít ta lúc bàn lúc nơi tì ná rứ có tăng lúc nơi tài nơi khôn ông chồng ca rứ có cầm mong ta tam bà đa khai đáy bạn khi ông lúc nơi khôn ông chồng ca tòa khá hai năng miên kê cầm mong bạn là do tại cái đó đó cái này phía trước là đi ho mùi mỡ ai tới ta mà đã khai na là đây tới nơi về đại lục bình chung con đồn đi bạn khi ông do tới khang khai xoài riêng bạn xoài riêng khang xoài to nó bạn và tới khang tới khang cặp bốt bạn tới khang nung bò bạn đây đôi chia đôi flop biên từ khai sim rip nên nó còn thay thiết bà sim rip nâng khai tật cài rứ co tam mà đa khai sim sen nơi không tu trang và thế cam chiệp to tam đòn hơi trong polo sun nóc miên ca đất chỉnh chun đo ti tăng to tam đòn đôi chân bom ôm phải chi cả sẽ co dương tiền ở đây trong ban pui đông sốt lọ và sao dược tật đâm lẽ cả nạc nạc tôi cái đây khá nạc thông cái đây nó cứ sợ dương miên xe ba cam được nông ca bệnh chun đồ nâng nhờ chun tập đoàn bóng phố dương cướp cả lại tu trang bệnh chi nạ chạc cầm chía
mình thưa ơi bọn ôn dương biên ca khó chất rư có khó bóng non nửa tì hơi đôi chi ở quay đại lục xuân nộp bàn thưa ca chẩm riêng chun ở lúc nẹ nâng bọn ôn bà chi bọt dương chân thà dương cua nạc tài nghiệp mò chập chìa môi nâng ở chi phân này kháng cả sẽ cắm phân này chẩm ca đồn nít nâng thưa ơi chi bọc hiếp bọn ôn bà chi bọt dương càng tầm biên phiếp thu thiệp tòa tầm đoàn hơi trong chẩm riêng xuân lúc xuân nộp bàn tích thà chế trong phố đồn lúc nâng cư xa chăn bàn này thà dương khi cầm mong mọi tuần này thế để xa đại nhưng chẳng nắm mơ tới đôi chỉ lúc là vô khăn đó ở trong phố này khăn cả sẽ cầm bật đọc con đồn đi bạn chúng phố nên nó ạ sao chả dân á bạn này thà sẽ dương biên cái lấy bật thổ thiết đam dương cốt công chun tay một đồn mà mình và bạn đây còn thà lời rồi đi cặp vườn đời mới đọc bằng đài nè và thay trong phố bọn ông bị chi bọn dương đại quát đâm hơi nước quát tay tại kho mọi tận nẹt tận đông luôn bản thay tiền ông pi bị thi sắc nước non ca đâm thay tôm luôn ai thưa ca chậm điệp chun bản thay tiền bàn mày nhé bàn hay cứ lo máu ở thi ho thả đôi chỉ thọp đặc tự khai na xin chẳng quát miền thọp tận nẹt tận đông mau luôn to chui prap bản thay chẳng na đấy bạn thi ho thả quát trong su pi pi là biên độ bò tăng pi ca thay tôm mình chẳng ấy nè bà thi ho muối và xanh chỉ thọp chút và chút vào bị chạy chết này ca phép bọc phép thực can quật nắng thì chun đồ đó khi ông thử prapi bị chạy chết chun quật bà thôm đá bờ sân chỉ dương ở ban prap quật kha quật ca đá phù hợp nhẹ cho tập đam quật trong màn được thu phò đà trong phò bà nâng ngay nếu cứ chia bậc ca mùi là ô bậc sai mình tên hơi trong ca đồn rồi ô bậc bò lô còn phong trả biên cho mùi là bài nè khăn tu tiên bậc rì chi nè chạc ca mà chia đời xa tay bê đè tệ đề chôn dương và chia cả sẽ co dương còn chiêu đồn rồi bò lô dọc từ đâm đồn tớ cứ thu ơi miên khi bậc hiếp can trả biên hiếp thu thiên tớ cứ gọt miên ca sở bài chất mình tên tòa tạm đoàn hơi lúc miền phía bên ấy trong bệnh chóp nơi không cam về thi dương đầm bay phát đai phát đam rứa coi trong thôi bọt bằng hai nhà vây bằng thay tiết đầm bay chun trong phố tu tiên để chân dương đại một toàn ban phát phát rung chi mươi nơi không ca và chạy cả tên nơi không ca đam đồn đi bạn chỉ trong cái nhóm có năng ở côn tờ đó bọn ôn sư tư tư chun đánh ọt đầm ban control năng tam đan ca tầm năm cả cam đô của ông nâng hay và dễ luôn tầm năm đô của ông nhưng trong tìm riêng chung đã bom ôn thà tầm năm đi mỗi cư chỉ tầm năm lo sầm lập bom ôn chỉ cả sự co thằng đại bàn đâm nâng bàn của tầm năm đô nó dương ai đâm cái tới sầm lập hộp pho nó không nông sọc phong hay dương ai nâng ngày khỏi tới có chỉ kê mua sầm lập câu chào dư tầm một đại bàn mình bàn chăm thần non tới sọc kỳ đi bạn là người chăm mà chết bạn có hay có con đào than đi bỏ từ tua thiền âm dương thiền âm đài ban chữ ban dọc những mô dùng phía nấu nông cam thi này bạn hơi sừng khâm tha chi bậc cam là bậc lô bẹ pon tận đường phan khang cả sự cam đồn cổ ốc đi sừng khâm tha lúc nâng phần rip tây đây bản thay em tiệt đã bay đam đồn bản thay em có đôi chi phát đòn là vui lo là o chun cho đó bằng phong bậc chi bậc chướng hơi bị tu tu thiền âm dương sông chun po lô ở chu bậc tiệt tai sẽ đây sóc nâng sẽ đây chậm rán hơi có o côn chậm po ca dục chật tục đạo nâng chơi mau khêu cách sầm phía bị sai nơi non thai ni phong đá o côn chậm po bảy mật có đôi chi bằng ôn tận o đại cầm phong đại tu sơn an nơi non cả nạp vi lý sơn ni áp hơi tốt rồi cầm hoa chung đại cả miên chậm po o lục nẹt cả nạp vi ni dương chậm tận o kia sông o côn sông chậm điệp liền